Honorable Chief Minister Doctor Neiphiu Rio, who is also a special guest for today's program, and Honorable Minister of State, Union of India, Doctor Sukanta Majumdar ji, who is coming from Delhi, Honorable Deputy CM, my esteemed colleagues, minister, MLA and advisor, we have got big blessing. Ami khata para Nagamese ekta duita koi dibo. Amar minister joldi jabole ase, lamba nakobo. Amar chief minister morom kuri kene ama khan ke eman dangor development ani dise, second to Kisama. Eneka ani dia karne dangor khushi paise. Aro amar Konyak manu etu bhal para bujibo lage. Ama khan dorkar time te hole chief minister logote aman mangi thake, loi thake. Hoile bi tai laga dorkar time te ami khan ahibo parise na nai, etu ami nokobo, apni khan hi jane kotha tu na. Kintu aha din tu hoile amar chief minister morom kurise kole tai kotha manile bhal hobo neki bole etu request kurise. Aji bi olta kotha loi najabi. Asal asal koi ase. Aru second te aru bi olop sal, 1 sal, 2 sal thaki ni medical college inauguration hobole ase. Etu bi joldi hobo nimite ama khan sob ke pray kuribo. Etu janai di ase. Bishi lamba kobole mon, hoile bi amar logote dangor dia duita ase. Ami iman nokobo. Thank you and God bless.